Emana fety. Anao ngamba mianara ngia. Sarisary fo anao soratra be. Soratra anao amizegny karaha fa rambotra go. Tsy olo degnano dokotera hely anao amizegny. Fa kisarisary io mba okay ka aloha manoratra. Lo soaty alefa andeha. Mbam alo, alo tok dicté. Alo, ino soratiny? Ino soratiny? Handeha. Mba zahavako. Handeha. Ya, handeha. Tanao soatra rambotra koa zaho. Na dokotera tsy mankaresatra dokotera e. Tanao tsy fahaizanao raha. Izy koa manoratra manomboka atao sora baventy izy koa fa manoratra azonao atao maventy azonao avy eo koa fa misy point amizay eto azonao izy koa fa misy point anao koa fa manoratra ohatra hoe zaho exemple atao maventy koa le zety azonao tsara satria misy point ampidana jiaby pidana ataotaotsika hoe anao aloha fa misy point eto ataoko pointy misy pointy voilà lo tovedy anao edy anao anao ma tsy mahay mba mikalikaly soratra manafo mbola ratsy lobolobontany fangolo zegny mba io eky azonao manafo alors anao tsy hoavitra bon alors de mba manaratra chiffre koa anao ataovy hoe isa ataovy hoe 243 asa mba hainao koa zegny 200 ataovy 1 2 3 feky zany 1 2 3 dika zay baka manafo edy volanao nividy cahier inga volanao nividy izy ty magnino manafo mavety deux ndraiky Zy papa ako nivolagna take danao ko nivolagna zy take. Nivolagna ino? Anao maralefoka? Ino volaniko ino? Izy koa fa manoatra ho anao le voalohany atao maventy ho anao de le avake atao point ho anao. I sora baventy le voalohany. Manafo misy mamena izy koa fa chiffre na hoe isa tsy mitovy letra na soratra. Zato rô tsy sagnano. Tsy voalao araka nividy cahier irô. Patay. Allô, buon sai no,